Tide na di 27th day of July, 2022. The month of July in Sierra Leone. Can we say dramatic? Ɔ wetin? Eh? The month of July in Sierra Leone. Frɔm we wi stat July, na wan tin afta di ɔda, wan tin afta di ɔda. Bɔt ivin di bot, yu no, di briz bin de rɔk am smɔl smɔl. Wi kam to di ɛnd. Ɛn i luk lɛk se dis 40 fit kɔntena, i kam wit a big shake up. Yɛs. A lot of tɛm pipul dɔn de kɔl se, "Prɛsidɛnt Bio, Prɛsidɛnt Bio, Prɛsidɛnt Bio, wetin yu de wet fɔ? Wetin mek wi stil gɛt di IG? Wetin mek wi stil gɛt am?" Naw we in pozishɔn nɔ avelebul ɛnimɔ, pipul dɛn se, "O, nɔto faya dɛn faya am o. Na ritaya i ritaya." Sho mi di ritayamɛnt lɛta ba. Exactly. Sho mi di ritayamɛnt lɛta. Yu gɛt am? Na una bin sav am? Eh? Na di ritayamɛnt lɛta na in Prɛsidɛnt Bio bin de sayn so, we di ADC bin de pip, wetin Pape de sayn? Nɔ, nɔto in sayn am o. Bikɔs lɛk ɛvribɔdi gɛt in yon abawt dis wan. Ɔlman gɛt aw i tek am. Ɔlman gɛt aw i tek am. Bɔt fambul dɛm, awɛl, bifo wi de go bifo, Favour Sunday Newman, thank you for the stars. Bifo wi de go bifo, ya, a wan klarifay wan tin fɔs. Una ɛp mi ansa dis kwɛstyɔn. Yu bin gɛt a jɔb pozishɔn. Yu bin gɛt a jɔb pozishɔn. Na yu na bin di klina. Na yu na bin di nɔs. Na yu na bin di dɔktɔ fɔ dis satin peshɛnt. Ɛn? Na yu dɛn bin de sɛn go makit. Jeff Luke, thank you for the stars. We dɛn rɛdi fɔ pul anɔda stetmɛnt, yu nem nɔ de de egen. Na ɔda pɔsin in nem de de naw. As to di kapasiti we yu bin ol, as to di pozishɔn we yu bin ol. Bɔt na wetin apin to yu? Ɛn? Wetin apin to yu? Ɛn? A wan ɔndastand bikɔs a lot of pipul gɛt di aw dɛn de intaprit dis. If yu bin ol pozishɔn, yu nɔ de de egen, dɛn dɔn gi yu pozishɔn to ɔda pɔsin. Yu an ova ɔl wetin de na da ɔfis de. Yu gɛt tebul ɛn chia. Dɛn se, "Padi, gɛda ɔl wetin yu gɛt na dis tebul, we yu de go so, nɔ kɛr am egen." Ɔ yu gɛt handing over note, an ova to da pɔsin. Ɛn? An ova to da pɔsin we wi dɔn gi. Na wetin dɛn du to yu? Bikɔs a si a lot of pipul de se, "O, nɔto sak, nɔto faya, nɔto sak." Ansa mi ba, na wetin dɛn du to yu? Ɛn? Abatu Kekaba, thank you. A jɔs wan no wetin dɛn du to yu. Dɛn nɔ sak yu. Dɛn nɔ faya yu. Ɔ na riples dɛn riples yu. Ɛ? Oke. My dear? Hey. As long as yu nɔ de de egen, ɔda pɔsin dɔn sidɔm na yu chia, de kɛri da taytul we yu bin de kɛri, you are fired. You've been sacked. Ɛ? So yu ayda aksɛpt am ɔ yu tek am aw yu wan tek am? Ɔ yu wan lɛ dɛn mek am fayn fɔ yu se dɛn dɔn riples yu? Mama se na drɛb dɛn drɛb yu. Ɛ? Pamela Jah, thank you for the stars. So I really don't understand we pipul dɛn de kam afta, de se, "O, nɔto sak, nɔto sak dɛn sak. Nɔ, nɔto faya, nɔto faya dɛn faya." Na wetin? O, wi fɔ mek am nays. Ɛ? Wi fɔ mek am nays se una riples. My dear, you've been fired. Dɛn nɔ want yusɛf na da bildin de egen. Ɛ? We pɔsin lɔs in jɔb? Oke, na fɔ bayo bayo dɛn. Ɛ? Ɔlrayt. Wi dɔn ɔndastand. Wi gɛt fɔ bayo bayo. Oke. So di wan dɛn we de se, da ɔda se na change of service. Di wan dɛn we de se di IG na ritaya, i ritaya. Ɔlrayt. Oke. Yu gɛt di ritayamɛnt lɛta. Bɔt de ɛp mi ba. Lɛ a gɛt am. Bɔt fɔ naw, lɛ a rid fɔ yu wetin Status want mek yu fɔ no. Government of Sierra Leone, Status, Office of the Press Secretary. Frɔm we dɛn de se fɔ faya di IG, dɛn nɔ bin sabi in ej. So na naw we dɛn dɔn faya am, na in dɛn de se, o, in ej na, i bin dɔn pas 65. My dear, he was sacked. There's no two way fɔ put am. He's gone. Ɛ? Aha. Lɛ wi kɔntinyu. Date 27th July 2022. Public notice. The general public is hereby informed fɔ se di prɛsidɛnt in at dɔn gladi gladi. It has pleased His Excellency the President, Brigadier Dr. Julius Maada Wonie Bio. Ama Bangura, thank you for the stars. To announce the following appointments. Yes, the president can hire and fire. The president can hire and fire. So we i aya yu, if yu nem nɔ de de egen, you've been fired. So i lɛf to yu nɔmɔ naw aw yu wan tek am. Wan tin we wi no is, di kɔnstityushɔn gi di prɛsidɛnt rayt fɔ aya ɛn faya. Oke? Aha. Bedell Sunday, thank you for the stars. Nɔmba 1, i dɔn pliz di prɛsidɛnt. Rayt naw, di prɛsidɛnt in at gladi gladi fɔ dɛn pipul ya. Ɛ? Di pozishɔn dɛn we dɛn pipul ya tek, di wan dɛn we bin de de, di prɛsidɛnt in at nɔ gladi fɔ dɛn egen. Yu ɔndastand? It has pleased. I dɔn gladi gladi di prɛsidɛnt naw fɔ chuz dɛn wan ya. We min to se, di wan dɛn we bin de de, di prɛsidɛnt in at nɔ gladi fɔ dɛn egen. I nɔ pliz am egen. I displiz. So wetin i nid fɔ du? I nid fɔ kam wit di wan dɛn we mek in at gladi. Ɛ? Oke. Bɔt duya, una wan dɛn na di kɔmɛnt. A bin dɔn du os klinin na ya jisnɔ. Ya? A nɔ de kɔl nem sɛf. A dɔn du os klinin jisnɔ. Wi de blɔk ya o. Aha. Just so you know, a dɔn du os klinin. Oke. Lɛ wi go. Nɔmba 1, i dɔn pliz di prɛsidɛnt fɔ chuz William Fayia Sellu as wetin? The Inspector General of Police. I dɔn pliz am. In at dɔn gladi fɔ chuz udat? William Fayia Sellu. We min to se, bifo, in at bin gladi trade fɔ chuz Michael Ambrose Sovola. Bɔt i luk lɛk se in at nɔ gladi fɔ am egen. In at nɔ gladi fɔ am egen. Yɛs. In at nɔ gladi fɔ am egen. Edward, your boy, a si yu de tawa fɔ Sovola. Se a gɛt am rɔng. Na ritaya i ritaya. We yu gɛt di ritayamɛnt lɛta, kam wit am fɔ mi, sa. But for now, he's been fired. Oke. Lɛ wi de go. I pliz am trade fɔ chuz IG Sovola. Naw i dɔn displiz am. I dɔn pul am de. Naw i dɔn pliz am fɔ chuz William Fayia Sellu. So if William Fayia Sellu kam bak, i nɔ du wetin i fɔ du, na so i go displiz di prɛsidɛnt bak, i pul am. Dɛn i pliz sɔmbɔdi ɛls. Ɛn i go kam wit pɔsin we i go put de. Oke. Lɛ wi tɔk smɔl to di nyu IG. Agnes Conteh, thank you for the stars. Di nyu IG, AIG William Fayia Sellu. Aw yu de du, sa? Aw yu de du? Rayt naw, yu apɔyntmɛnt, difrɛn pipul dɛn de tɔk difrɛn tin, sa. Sɔm man se yu bad lɛk shak. Sɔm man se yu stone cold. Sɔm man se no, he's a fine gentleman. Sɔm man se, o, i go bust di polis. Ɔlman de tɔk in yon bɔt yu. Bɔt udat na yu? Udat yu bi? Yu se wetin? Oke, yu se tɛm go tɛl. Wi go ebul fɔ ɔndastand udat na yu tru tru. Oke. No prɔblɛm, sa. Yɛ, wi nɔ wan jɔj yu we yu nɔ gɛt di pozishɔn yet, yu nɔ bigin wok yet. So wi jɔs no se polis de fɔ ɛvribɔdi. Aisha Ture, thank you for the stars. Polis de fɔ ɛvribɔdi. GSM Kamara, thank you for the stars. Ɛn fɔ sikyɔ layf ɛn prɔpati. Wi di sivilian dɛn, di pɔlitishan dɛn, ɛvribɔdi. Ɔrayt, sa. Wi nɔ wan jɔj yu. Wi, with open hands, with open hands, we welcome you, sir, to the seat. We can't wait fɔ lɛ yu adrɛs wi. Lɛ yu adrɛs wi, lɛ wi ebul fɔ ɔndastand wisɛf. Bikɔs di las IG, a nɔ no if da bana we i bin put na Kɔtin Tri stil de de dis ivintɛm. Bikɔs i bin put bana na Kɔtin Tri we i se the peace of the country, fɔ mek di kɔntri, i de fɛt agens lawlessness. Ɛn fɔ tru, lawlessness bɔku na di kɔntri, sa. Idrissa Kamara, thank you for the stars. I bɔku. So wi de ɛkspɛkt yu fɔ tek ɔp di mantle ɛn mek di Salon polis dɛn fɔs fɔ gud. A no se di prɛsidɛnt na gladi at na in i chuz yu. Until yu no se na in de aya, na in de faya. So we i chuz yu so, duya sa. Mek di prɛsidɛnt gladi mɔ. Bikɔs da wan we bin kɔmɔt de, e, bifo i de kɔmɔt so, babin skul ɔl bin de. Dɛn bin de bab na da ples yanda. Dɛn bin de bab de. So a nɔ no nɔmɔ naw. Dɛn bin dɔn kɔl fɔ da ples de ɔl. Se da ples de we dɛn de bab, i nɔ kɔrɛkt. Da SO de. A standard procedure. SOP, di sup. Bɔt yu no wetin da People's One, wetin i lɛf wit di inkɔmin. Yu nɔ bin no se di inkɔmin we de kam na bin fɔ am o. Bɔt yu no aw i lɛf, ɛn? Aha. So duya, wi no se yu go du di rayt tin. Go du di rayt tin. Bikɔs di ADC, da pipul we bin de pipi, gɛt fɔ kam ɛksplen to wi wetin i si na da pepa. Oke. So dat na nɔmba 1. Wi dɔn dɔn wit di Inspector General of Police. Nɔmba 2, Mrs. Elizabeth Toure, i bin pliz di prɛsidɛnt we i chuz Michael Ambrose Sovula as the Inspector General of Police. Bɔt di dɛpyuti, na di Police Council na in de chuz. Prɛsidɛnt Bio de chuz di Inspector General ɛn di dɛpyuti na di Police Council na dɛn de chuz am. Yɛ? So afta Prɛsidɛnt Bio bin dɔn chuz, dɛn Police Council bin chuz Mrs. Elizabeth Toure as the Deputy Inspector General of Police. Bɔt tide, i nɔ de na da pozishɔn de ɛnimɔ. So as we speak, wi nɔ gɛt Deputy Inspector General of Police. Bikɔs di wan we bin de de, naw in na Director of Police Affairs na di Ministry of Internal Affairs. We min to se, Police Council gɛt fɔ sidɔm bak ɛn chuz anɔda dɛpyuti. So na klinin na in dɛn du. Sɔm man de se, oke, wetin mek di dɛpyuti, dɛn nɔ ɛlivet am naw put am to di IG? Instead, dɛn dɔn sɛn am go Internal Affairs. Wɛl, i pliz di prɛsidɛnt o. Na di prɛsidɛnt i pliz. We i gladi gladi ya, i de sɛn yu. So, Mrs. Elizabeth Toure nɔ de egen. A no se di tɛm we di apɔyntmɛnt bin de, e, ɔlman bin de tek am mek accolades. Se, o yɛs, di prɛsidɛnt women empowerment, i de tray fɔ, ɔlman de tɔk, wɛl, lɛ wi wet nɔ, lɛ wi si udat Police Council go kam wit naw. If i go bi anɔda uman, ɔ na man dɛn go kam wit. Mustafa Kone, thank you for the stars. So wi de wet fɔ da wan de. But as we speak, wi nɔ gɛt dɛpyuti egen. IG. A tink se di approaching vehicle we bin de kam, na Internal Affairs i drɔp am. Wi stil de luk usay da approaching vehicle de go drɔp di People's IG. But for now, the former Deputy Inspector General of Police I de naw na di Ministry of Internal Affairs. Ɛn na in na di Director of Police Affairs. A nɔ no if wi bin dɔn ɛva gɛt Director of Police Affairs bifo. A nɔ no. Ɛn dis rol ya, na as polis ɔ na as sivilian? Na as polis ɔ na as sivilian we i de go de? So nɔto polis anymore? Internal Affairs, Director of Police Affairs. Ɔnda polis? Wɛl, wi go no as tɛm de go. Bɔt dat na fɔ nɔmba 2. Wi dɔn kɔmɔt de. A lot of pipul de na ya. Una wɛlkɔm o. Na di big shake-up wi de dil wit tide. Di approaching vehicle nɔ bin ebul fɔ lɛf di People's IG. Ɛn na so i tek go wit am. I ɔlso bin lod di dɛpyuti, bɔt in, i drɔp am. Usay? Na di Internal Affairs. Na de i drɔp am. Ɔrayt. So naw wi gɛt Mr. Amadu Mana. Mr. Amadu Mana, na in na bin di AIG, we na in na bin di Director of Operations. A op yu de ɔndastand dis approaching vehicle, ɔl di wan dɛn we i go wit. Mr. Mana, na in na bin di Director of Operations. Bɔt rayt naw, di approaching vehicle kɛr am go bak ɛn lɛf am na di Ministry of Internal Affairs. Bɔt na as a senior technical adviser. Senior technical adviser. Di Director of Operations, AIG Amadu Mana. I nɔ de de egen. I nɔ de de egen. Bɔt di approaching vehicle kɛr am go ɛn lɛf am na Ministry of Internal Affairs as senior technical adviser. Egen, in na polis stil ɔ in na sivilian naw? Ministry of Internal Affairs. Naw una dɔn gɛt Director of Police Affairs. Naw una dɔn gɛt Senior Technical Adviser. Una bin de gɛt dɛn pipul ya bifo? Bɔt di fɔs pɔsin we lod na dis approaching vehicle, in te tide i sidɔm de o. Wi nɔ no usay dɛn de go drɔp am. Oke. So wi dɔn dɔn nɔmba 3. Dat na di tri tɔp pozishɔn dɛn. Usay? Na Salone Polis. Ɛn ɔl dis apin afta da kɔntena. A nɔ no if dis wan ya gɛt ɛnitin fɔ du wit da kɔntena. Bɔt i apin afta di kɔntena. Ya? Oke. Lɛ wi de go to di fɔt pɔsin. Colonel Retired Bine Conteh. Naw na di Commissioner, Sierra Leone National Commission on Small Arms. Colonel Retired Bine Conteh na di kɔmishɔna naw, Sierra Leone National Commission on Small Arms, we di prɛsidɛnt at gladi gladi fɔ retired Colonel Bine Conteh, na de i put am. Oke. Nɔmba 5, Mr. Sir Hemo. In na di Deputy Minister 2, Ministry of Agriculture and Food Security. Udat bin de de as Deputy Minister 2? Udat bin de de? Ministry of Agriculture and Food Security. Bɔt una ɛp mi nɔ, ya? Bikɔs a de go naw to nɔmba 6. A si we wi put dis wan, bɔku pipul de se, Sierra Network, una gɛt am rɔng. I nɔ kɔrɛkt. Bikɔs Yusuf Keketoma na di press secretary, nɔto presidential spokesperson. Yu se wetin? Abeg, go wach na Yusuf Keketoma in job title. Yu go si am de se Yusuf Keketoma na di presidential spokesperson and press secretary. Na tu pozishɔn i bin ol. Wɛl, if na ɔl tu dɛn bin de pe am fɔ mi, a nɔ no. Bɔt na in bin de kɛr ɔl tu di mantul dɛm as press secretary and as presidential spokesperson. Ɔrayt. Lisin to wetin in se. For the past years, a dɔn de discharge mi responsibility in mi substantive role as wetin? Press secretary, and added the extra responsibility of presidential spokesperson. I wan mek am fayn. I wan mek am fayn. Added response. Nɔ. Frɔm tɛm, wi no se na yu na di press secretary ɛn na yu na di presidential spokesperson. Ɔl tu di portfolio na yu bin de waka wit, sa. Tide, yu gɛt fɔ an ova wan. Yu an ova di wan to di legendary AK11, Alhaji Dr. Alpha Bakar Sahid Kanu, straight from Port Loko District, the apprentice. Yeah? Ataya. What a drama. Eh? The apprentice is now the presidential spokesman. Eh? Okay o. He was the spokesperson for former President Ernest Koroma. Na de i tek se in na di apprentice, in na di lanin bɔy, in dɔn lan frɔm President Koroma. So i jɔs nid fɔ mek dɛn an ova gi am, di flag bearer. Bɔt da tɛm de, former President Koroma lik am wapi, i nɔ gi am. So since then, di apprentice bin dɔn gɛt grudge. Di apprentice bin dɔn gɛt grudge. Wi si aw i ple. Commission of Inquiry kam. Dɛn gi di apprentice se i gud to go. Okay. Bɔt mɛmba se na in na bin di resident minister for Northwest. So he's now the presidential spokesperson. I de kɛr ɔl tu di mantul, ɔ na wan i de kɛr naw? Bikɔs according to dis wan we kɔmɔt so, wi nɔ si replacement yet. Wi nɔ si riplesmɛnt yet. Ɛn a nɔ no wɛn if di aprɛntis go gɛt fɔ tɔk bak se, wɛl, yu no se mi, a bin dɔn stɔdi frɔm da fɔma bɔs. Dɛn naw a dɔn kam stɔdi to yu. So wɛn nɛks ilɛkshɔn de kam, a nɔ de tɛl 2023 yon o. Una jɔs nid fɔ an ova to mi. Ɛn? Bikɔs wetin du? Mi na di aprɛntis. Ɛn? Oke. So di aprɛntis, na in bag di pozishɔn nɔmba 6 as presidential spokesman. Yusuf Keketoma dɔn an ova da potfolio de. So nɔmɔ, i nɔ go de se, wɛl, in na di presidential spokesman ɔ in na di, now strictly he is the press secretary. Go rayt, Alpha Khan go tɔk. Hey! I can't wait fɔ mek kampen sizin opin. Hey! Da vidio we Alpha Khan bin de dans. Yelelelele, we i bin de dans. Dɛn gɛt fɔ shia da wan de, i nɔ gɛt fɔ fɔni. Ɛn? Bɔt na pɔlitiks. Na Salon. Sɔm pipul se na watamɛlɔn pɔlitiks. Naw, sɔm man se wɛl na di inklusivnɛs dis, na di kohishɔn dis we Prɛsidɛnt Bio de tɔk. Sɔm man se, na fɔ ilɛkshɔn. Na ilɛkshɔn dɛn de tray fɔ, so na di nɔt dɛn wan pɛnitret. Ɛn? Sɔm man se, rayt naw, di People's IG stil lod na di motoka, wi nɔ no usay dɛn de go lɛf am. Sɔm man se dɛn nɔ gɛt fɔ gri. Wi nid wi People's IG bak. Bɔt di approaching vehicle dɔn lod am. So wi de wet, lɛ wi si usay dɛn go lɛf am. Ɔrayt. Bikɔs ɔf dis tri tia, di tɔp tia ɔf Salon polis, we gɛt dis big shekɔp, bɔku pipul de fil se i gɛt sɔntin fɔ du wit dis kɔntena. Oke. Wi dɔn dil wit da kɔntena, so wi muv. But there was an incident about this container between the Minister of Information, Mohamed Rahman Swaray, and the former People's IG, Michael Ambrose Sovula. Dɛn pul a press release. Rimɛmba, na dɛn gɛt di kɔntena o. Dɛn dɔn ol di kɔntena fɔ ɔmɔs dez? Mohammed Siba, thank you for the stars. Salman, thank you for the stars. Una nɔ fɔgɛt di stars o. Onibi. Dɛn stars ya we de ibi aso, ɛn? Oke. So dɛn ol di kɔntena fɔ ɔmɛni dez? Na dɛn kam pul press release se on Monday, 10 o'clock, dɛn de opin di kɔntena. Mek jɔnalist dɛn kam ɛn interested parties. Wi yon jɔnalist dɛn, 9 o'clock dɛn dɔn rich de. Bikɔs CIN Network wi gud wit tɛm lɛkɛ dat. 9 o'clock dɛn dɔn rich de. Ɛn? Oke. Dɛn nɔ kam fɔs te 11 o'clock. Dɛn lɔk di get ɛn ren de kam. Jɔnalist dɛn tinap ɔnda di ren. Imajin na yu dɔn invayt dɛn kam. Yu invayt dɛn kam o. Bɔt yu nɔ opin get fɔ dɛn. Dɛn lɛf dɛn ɔnda ren. So di Minister of Information ivin rich de bifo di IG. I rich de, dɛn we di IG? Nɔbɔdi nɔ de. So na 11 o'clock dis, wetin de go ɔn? A de kam ple di vidio fɔ yu. Na in di People's IG, di fɔma, kam, tekle, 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 tekle. Hey, hey, stop. Hey, stop. Ɔl di protocols of salute dɛn dɔn du ɛn dɔn. Na in di minista se, "Bɔt wetin una du so nɔ kɔrɛkt. Aw una go lɔk jɔnalist ɛn civil society dɛn ɔlman na do, ɛn na una se lɛ wi kam ya 10 o'clock?" Na in di People's IG se, "Mista Minista, dis na of security matter, ɛn i nɔ as easy as yu de tink am." Na in di minista se, "Mista IG, una bin de rayt di press release, nɔbɔdi nɔ put gɔn na una ed?" Ee, na in di tempo wan go ɔp. Na in di minista rialayz se, "E, di kamɛra dɛn de o, di kamɛra dɛn de." Yu wan si am? Ɔrayt, so wet. Wet nɔ yusɛf. A no se yu wan si am. Well, I bring to you exhibit Tɔtɔkpɛ. From wi yon capture moment. Dis na wetin bin transpire between the former IG and the Minister of Information. Wach ya. Dɛn dɔn, if na bad tin naw sɛf, dɛn go. When we are coming here, we go, so we cannot get access. Somebody invited us 10. Yeah? We open the gates 11 o'clock, 1 hour late. Nobody spoke to us. Pastor. Minister. Yes. How are you? My last 1 hour, we put out for 10 o'clock meeting. Myself and the media have been out there. Nobody spoke to us. At least the family shut door. Mr. Minister, security issues are not as easy as how you look at things. When issues become a national security issue, it has to be structured. Okay. So when the IG, when the media want put out the public notice, I'm not sure you had a gun to your head. You put out 10 o'clock. So the courtesy that anybody just deserved was, "Sorry, the meeting will start a little late," against the shutdown. Nobody did that. So people have reason to be concerned, no? It's unfortunate, sir. 10:30. No, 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 he's explaining. I mean, you have done the right thing. He's explaining. The right thing will have been probably you wait for the Inspector General of Police and address him immediately. Well, so we are talking now. No, we are not talking now appropriately. Yeah, because you have been very, you know. No, may I see cameras out here? I don't want to be on camera. You want it that way. You made it that way. I don't want to talk to the IG on camera. You want to find an appropriate. Fire on the mountain, run, run, run. Yu si wetin a si? Yu gɛt di ɛksplaneshɔn we a gi yu jɔs naw? Yu gɛt am? Yu si aw di gem ple? We di minista, na in mɛmba se, "E, kamɛra dɛn de ya." I se, "Bɔt na yu dɔn kɔl pipul dɛn. Na ɔmɔs oklɔk yu de kam ya?" I se we i kam to security matters of issues and of this and of that, i nɔ gɛt. Na di minista se, "Mas yu brek." Ɛn di minista mɛmba se, "E, di kamɛra dɛn de." Se a nɔ wan tɔk to di IG in front of the camera. Ay! Na fɔ bin dɔn go smɔl mɔ. Smɔl mɔ. Wi bin dɔn du am de, yu no, ɛ? E! Dɛn se we di prɛs, a se dɛn se o. Dɛn se. Aha. Dɛn nɔ kam se jɔs naw na tri polis. Dɛn se we dis prɛs rilis kɔmɔt, na in, yu mɛmba, ɛ? Di fɔma Media 2, Samuel Sayo, we de go tifunk naw. Dɛn se aw i si di prɛs rilis, na in i tek in fon, na in i dayal. Se Sofola. Na in di IG se, "Yu Sayo, yu nɔ gɛt rɛspɛkt, ɛ?" Na in i se, "Sofola, yu de kam go tifunk to mi? Ɛ? Yu nɔ go kam go tifunk. Wi gɛt vekansi o. Ɛ? Wan ɔda kwata de na ya sɛf, nɔbɔdi nɔ de de. If yu wan kam rilaks smɔl, na go tifunk." E! Dɛn se di People's IG na in wɔn Sayo. Ɛ? Dɛn se na in wɔn am. Se da go tifunk de we yu de so, jɔs de de o. De de. Aha. Ɛn ɛva kɔl mi nem egen. Yu jɔs de de so nɔmɔ. Oke. Yu sabi wetin kɛr Samuel Sayo na go tifunk fɔ general duties? Ɛ? Ɔrayt. Yu nɔ no sɛf. Usay dɛn dɔn faya pɔsin, dɛn gi rizin way dɛn faya am? A si pipul dɛn de aks se, no reason why he was fired. Dɛn nɔ tɔk wetin mek dɛn faya am. E! Dɛn ɔda Dennis Sandi, da Minister of Lands, wetin lɛf we i nɔ du, luk am kɔna yanda. We dɛn chenj am, we dɛn faya am, dɛn bin tɔk wetin mek dɛn faya am? It pleases the president. Di prɛsidɛnt wit in gladi gladi at. Ɛ? Wit in gladi gladi at, na in de chuz. Na in de chuz, we i dɔn chuz so, i dɔn dɔn. Oke. So, Samuel Sayo, i se in gɛt ples fɔ di IG na go tifunk. I se wan kwata de de we ɛmti, bɔt i jɔs nid smɔl pentin. I se di tɔylɛt brok brok, so i go nid fiksin. I se dɔŋ bak di ruf de lik. Na Rotifunk. So a nɔ no if di IG go tek da ɔfa de. Ee, a taya sɛf. Wetin bring yu kam ya tide? If na yu fɔs tɛm dis fɔ kam ya, wɛlkɔm o. We na so wi de na ya o. Ya? Nɔ vɛks pan wi. Nɔ vɛks pan wi, bɔt duya, lɛ wi lɛk wisɛf. Wi ɔl na wan mama pikin. Mama Salon, na in bɔn wi. Tumara mɔnin, wi de go wach na Kɔtin Tri. Wi de go wach na Kɔtin Tri tumara mɔnin. Wi de wach fɔ da bana we di fɔma IG bin put. If dɛn de pul am de ɔ dɛn lɛf am de. If una nɔ want am, una gi mi am. Ya? Wɛl, mi, a dɔn sho yu naw wetin bin transpire bitwin dɛn ɔl tu. Ɔni Bi lɛf. Ɔlrayt. Ɛniwe, una nɔ go nɔsay o. Wi de kam to panɛlist dɛn. Afta dat, wi de opin di fon layn we yusɛf go gɛt ɔpɔtyuniti. Wi de mek am kwik kwik, nɔ wɔri. Wi nɔ de te ya. Mek wi bring kam Tony, di batde man fɔ tide. Wi want fɔ se hapi batde to yu, Tony Ture Jones. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Abraham ɛn Kusha ɛn Kabo fambul. A want fɔ stat wit di kɔnvaseshɔn bitwin di IG ɛn di Minister of Information. Yu no, a fil se fɔ mi, di we we a si di ol tin, I mean, dɛn nɔ andul di sityueshɔn maturely, especially from the angle we di minister, I will look from the angle of the minister, because initially, anɔda ɔfisa ɔlrɛdi dɔn apɔlɔjayz. Yu ɔndastand? They should have taken that thing off that area de. If dɛn want fɔ ivin tɔk bɔt di ol tin we dɔn apin, ivin a no se definitely di mitin nɔ stat yet. Definitely, wɛn yu kɔl mitin, yu ɔndastand, especially da pozishɔn de, yu ɔndastand, we di IG ol, something of importance must come up. Yu ɔndastand? Bikɔs basically, yu kɔl mitin fɔ 10 o'clock, bɔt if ɔl di ranks dɛn nɔ de de, fɔ mi, a tink if sɔmbɔdi dɔn ɔlrɛdi apɔlɔjayz, they work as a team. He's apologizing for the entire, I mean, for the whole, I mean, yu no, if i dɔn lɛt ɛvritin stat, ɛn dɛn afta yu go se, I mean, mi man, because they're all colleagues, they're all civil servants, a fɔ se, they're all working for the same government. You understand? You cannot fight yourself in a public lɛkɛ dat de, wherein bikɔs yu fɛn ɔt se i actually dɔn akt ɛn i rethink in akshɔn ɛn se, "Oh, there are cameras." You understand? He should have done it, I mean, a much more better way, you know. Bɔt dis na a lɛsin fɔ di IG. This is one thing wi gɛt fɔ de lan we yu de, sɔm pipul dɛn gɛt appointed by the president, ɔ we yu gɛt political appointment jɔb dɛn, dɛn wan dɛn de. Those jobs na jɔb fɔɛva. We yu de discharge yu dyuti, yu gɛt fɔ discharge am wit integrity. Yu gɛt fɔ mek shɔ se we yu de dil wit pipul dɛn, especially we yu de dil wit di masses, a vulnerable mass, pipul lɛk da wan, yu gɛt fɔ trit dɛn wit rɛspɛkt. If yu no se yu an tay, you cannot execute your job the best way possible, resign. Jɔs lɛk aw yu si sɔm ɔda pipul dɛn go du. Bɔt I mean, dis na a lɛsin fɔ insɛf sɛf. Bikɔs so many tin dɛn de we bin dɔn apin during in yon tenure as IG, we i nɔ manej am wɛl. Yu ɔndastand? We a nɔ de se na dis rizɔlt so, I mean, fɔ mek dɛn pul am as IG, bɔt yu de fɛn ɔt se these are some of this particular one raise red flag bikɔs yu si di sityueshɔn. And one thing about the Minister of Information, these are the right-hand guys of the president. These are the guys we, I mean, we all know the relationship we de bitwin di prɛsidɛnt ɛn dɛn man dɛn, na lɛk in forebearer dɛn ɔ in bɛst man dɛn. Yu ɔndastand? So wi gɛt fɔ lan in sosayti bikɔs dis na di ol tin frɔm di ol ishu we mi tek out of this. Wi gɛt fɔ lan we yu de discharge public functions or duties, yu gɛt fɔ yuz integrity. I mean, yu mɛnshɔn bɔt di gay we dɛn transfa na da ples, da wan we bin de dil wit LAJ in kes we 98.1, I mean, we AYV bin de intavyu, we na tru da patikyula insidɛnt de, dɛn ebul transfa am. Yu ɔndastand? So in a nutshell, wetin a de tray fɔ se here is, you know, I mean, they should have handled that situation more maturely. You know, bikɔs i rez a lot of concern, i rez a lot of tin dɛn we pipul de se. Bɔt wit di current IG we de kam, dis fɔ bi a learning curve fɔ insɛf sɛf we de kam, dat dɛn jɔb dɛn de nɔto pamanɛnt jɔb. Ivin di prɛsidɛnt we wi gɛt, nɔto fɔɛva i gɛt fɔ de de. Dɛn pipul gɛt fɔ vot fɔ am bak afta 10 years, afta 5 years, i de go. I go bi, I mean, elderly statesman, i go bi a civilian jɔs lɛk wisɛf, even though na an ex-serviceman. Yu ɔndastand? Bɔt di tin ya is when you're a public servant, yu gɛt fɔ mek shɔ aw yu de discharge yu function. Izi wan, na in i lɔs in jɔb. A nɔ fil se i ivin fil se i go lɔs in jɔb in that kind, I mean, that very day. And yesterday, I mean, I say it here. The urgency of that particular issue de, da kɔntena de, yu nɔ si, bikɔs wi ɔl bin de ɛkspɛkt fɔ mek dɛn trit am with some priority. You understand? If yu gɛt the magnitude of allegations, ɔ yu yɛri pipul dɛn de se, o, da kɔntena de gɛt dis A, B and C, we yu no se those things na contraband ɔ tin dɛn we yu no se dis definitely go bring security, you know, threats. Yu gɛt fɔ trit am with some level of urgency. Probably that's why dɛn gɛt naw, dɛn kriet certain position dɛn. So dɛn go ebul fɔ, I mean, fɔ execute. So dɛn go ebul fɔ gɛt central command. Bikɔs if yu si sɔmbɔdi gɛt fɔ bi in charge of police affairs, probably he will solely be in charge of everything related. So that's because yu no se di Ministry of Police de ɔnda di Internal Affairs Ministries. So naw yu gɛt a central command. Yu gɛt sɔmbɔdi we de in charge, we yu no se if there is any issues of communication, especially tin dɛn lɛk dɛn wan we apin, yu gɛt wan pɔsin we yu de tɔk to directly, we na in de liaise, we na lɛk di liaison, we de liaise wit di IG. Instead of wherein yu gɛt ɔl dis kayn ɔf stɔf we apin. So di wan pɔsin we na in na di focal pɔsin we na de internal affairs, go de brif di ministri. Ɛn di ministri insɛf go cascade am up to the president or whoever we de in da security arrangement de. You know, so I think that that's na di rizin we mek dɛn create some of these positions dɛm, especially we go dil wit police affairs and other things dɛm, jɔs fɔ execution, fɔ lɛ dɛn go gɛt that kind of swift execution. But in the nutshell, this particular container issues, I mean, a se am yɛstade. I mean, the urgency. Imagine when yu se dɛn kayn tin dɛn ya contain dɛn kayn tin dɛn we yu no se de rez issues, yu nɔ de bigin de delay. Yu ɔndastand? Wan de, di nɛks de, dɛn fɔ opin da kɔntena. Yu nɔ de ivin alaw, bikɔs we yu delay, yu de compromise, yu de kriet suspicion, yu de kriet a lot of doubt, yu de kriet a lot of things. Jɔs lɛk we a fil se within in-house, yu ɔndastand? So these are the mitigating factors against the IG. Even though the argument probably dat na the final straw of the camel, we dɛn se di camel's back, but the whole management or arrangement of that container was not dealt with with that kind urgency for that kind allegations dɛn de, I mean, dɛn kayn tin dɛn we dɛn se de insay de. Nɔto we yu de kip 2 days. Nɔto we yu de kip sɛf. I mean, 24 hours is too long. Immediately request for the document from NIA. I mean, nɔ ivin west tɛm. Open the container and check. You know, bɔt wans yu fɛn ɔt se yu dɔn tek 1, 2 days, probably wi dɔn no. Pipul dɛn we de dil wit drɔgs ɔ we de dil wit ɛni kayn tin dɛn, na pipul dɛn we gɛt maynd fɔ spɛn in any way, because they know exactly the implication. Now they're looking at the implication. If da tin de kɔmɔt, pipul dɛn no se, e, na so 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 tin de insay da tin de. Imagine the implication. So dɛn ebul fɔ spɛn whatever fɔ mek dɛn mek shɔ se dat di nem wan tin bi secured or whatever we de insay de bi secured, we nɔ go rez concern. Bikɔs assuming da tin de dɛn opin am the following day ɛn dɛn detect se those things dɛn we dɛn allege se de de bin de insay de. Yu ɔndastand wetin a min? Imagine aw Freetown fɔ dɔn de. Ɔ imagine wetin wi ɔl fɔ de tɔk at this time. You understand? So they should have treated that situation. Probably na dat na di rizin we mek dɛn gɛt da ol tim de. Dɛn gɛt rid ɔf da ol tim bikɔs di ol tin yu de si se dɛn se polis na in bin de in chaj, we bin de se, e, dis, dat, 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 we bin de tray fɔ lid, ɔ we de, yu no, special concern or special interest bin de sho ova di kɔntena. Probably those pipul dɛn, we dɛn du a probe into the whole matter, ɔ do, I mean, dɛn ebul fɔ align ɛn gɛt dɛn pipul dɛn we kɔnɛkt, se, oke, na dis gi dis kɔmand, na dis pɔsin, dis pɔsin, na dis pɔsin. Yu no, fɔ naw, so mɛni tin de we, so mɛni kwɛstyɔn de we wi nid fɔ aks. Bɔt as, I mean, wi no Salon, as tɛm de go, wi mɔs no di ɛgzakt tin we na in apin. Bɔt di ol tin fɔ mi, dɛn didn't handle da tin de lɛk se na bin security threat. Ivin do we i de mɛnshɔn dat to di minista, se, o, dis, I mean, you can't handle, you can't be swift and this and that. I mean, dat in fɔ kam kwik fɔ 10 o'clock bikɔs na sikyɔriti mata. But the whole thing, the delay was the concern of everybody. Ivin dɛnsɛf sɛf we de na gɔvmɛnt, I mean, di kɔnsan na de. Yu no, dat na mi yon tek. Dɛn nɔ trit da tin de lɛk se it's a security threat. Ɛni security threat, immediately yu gɛt fɔ probe into am. Immediately. Fɔ mek yu no exactly whatever we allegation or whatever dɛn de se we de insay, dɛn ebul fɔ unearth it immediately. So wi de no naw se, oke, yɛs. Bɔt naw, because of the lapses, di 2, 3 dez we di tin tek, i mek wi ɔl de fil se gameplay or probably sɔntin apin. Wi nɔ de se 100% sɔntin apin, bɔt why the delay? Why i gɛt fɔ tek 2 dez? Yu no why? Dat na mi yon kɔnsan, ɛn na so mɛni pipul dɛn kɔnsan na de. We a fil se di gɔvmɛnt sɛf sɛf na dɛn kɔnsan na de. Why mek? Because he is the head. Jɔs lɛk we sɔntin de apin na Salon, wi de blem di prɛsidɛnt, Maada Bio, Maada Bio, Maada Bio. Wi de blem am because he is the head of the house. He's the head of the country. Jɔs lɛk yu dadi, sɔntin de apin na yu os, udat dɛn de blem? Na di dadi dɛn de blem. Yu ɔndastand? Bifo dɛn ivin blem di mami. So na di sem tin we probably dɛn gɛt in rɛspɔnsibul fɔ se, oke, yu na di ed ɔf polis, ɛn especially we dis kɔntena dɔn de na una domain. Na so so una fɔ dile, una fɔ trit am rayt. Una fɔ bi 100% treated with high priority. Na mi yon tek, Abraham. Thank you very much, Tony. You're welcome, Abraham. All right. Lɔk awt Usfriend. Lɛ wi yɛri wetin na in yon tek on dis wan. Welcome on board, Usfriend. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform. And thanks a lot to listeners and viewers dɛn we de sɔpɔt. And thanks a lot to the source of information. Regarding this issue of appointment and dismissal or reshuffle and change in here, wi de si se most times na executive authority. Da wan de na ɔtɔriti we di gɔvmɛnt i gi dɔŋ to di prɛsidɛnt. Wetin a min bay dat na constitutional right. So da wan de wi no se na da wan de fɔs i yuz, da pawa de yuz, executive authority. And usually yu de ɔlwez doubt and ask yusɛf why sɔmbɔdi de dismiss and appoint. Bɔt most of the frequent reason dɛn na tu ɔ tri, bɔt mostly na tu ya wi de nem. Either i de reward fɔ loyalty, dat i de gi yu appointment, ɔ i de pɔnish yu fɔ dissent. And dissent, it can be in different ways, whether sɔm yu nɔ de cooperate, ɔ dɛn kin frem am in difrɛn we, bɔt sɔm issues dɛn we de catalog fɔ lɛ pɔsin nɔ lɛk yu. Ɔ sɔmtɛm na jɔs dɛn de tray fɔ muv yu egen. Yu we dɛn de pul, dɛn tray fɔ pul yu, fɔ protɛkt yu. Bɔt da say de, i kin very rare fɔ apin in certain context lɛkɛ dis. Dis wi nɔ go se na protɛkt, lɛk sɔm pipul dɛn go se de protɛkt am fɔ in age and other things. Bɔt wi dɔn de si an incident dɛn we na catalog of events, aw dɛn de go, wan stɛp, stɛp, stɛp. Tɛm ago naw, tin dɛn de apin, dɛn de blem dis, dɛn de blem dis, bɔt usay? Na di state security. Udat dɛn kin gi di authority? Na di polis. Ɛn di polis, wetin dɛn du? Na fɔ maintain peace and order and do other things and protect. So di final mandate na dɛn kin ebul fɔ du in terms of we dɛn de se yu, na yu de go hand over dis, distribute am to all man. So in terms of distribution of behavior and controlling and trying to maintain the country in peace, na dɛn de as the police. Bɔt in naw, na in de gɛt di second hand message we dɛn de pas frɔm di internal affairs. So yu si di ministry de ɔnda dɛn, in de ɔnda dɛn, si di interlink, i de gɛt mɛsej dɛn. But here is an issue we i dɔn bikɔm a national issue. Wi de si aw di prɛsidɛnt de tray fɔ dil wit am, bɔt wi nɔ no why i de du so, ɛn i de du am egen on the basis of fɔ se na fɔ developmental purpose, na fɔ dat i go se wan, i de appoint, i de dismiss, ɔ i de promote, ɔ i de create a new ministry so dat i go ebul promote sɔmbɔdi fɔ gɛt. yu de aks, is it for the purpose of development? So yu go put am on wan say fɔs. So wɛn wi kam awt to di eria we yu de si se pipul dɛn de chenj ɛn de pul ɛn put, dɛn na performance and areas of behaviour. Yɛstade, a bin highlight bɔt am ya se da rileshɔnship we a si recently between di minista ɛn di IG we dɛn go pan dis kɔntena ishu. A si di bɔdi langwej, i nɔ ivin fayn. Ɛn egen, if yu luk, bikɔs there is a side we di man in yay nɔ pik ɔp di IG. Wan say de we, bikɔs wi na Afrikan, se wan say de we i yuz in an, we i de fling yu bakan so to pɔsin. A nɔ fil se da say de di minista bin si am. Yu nɔ go se egen na dat mek i go riple si aw na in mek i biev. But these are all tins dɛn we dɔn crop up frɔm tɛm naw we dɛn de investigate issues dɛn, wi nɔ go ebul nem dɛn ɔl. Ɛn dɛn in na di bɔdi we de responsible fɔ lɛ di security index de go, especially we nɔto conflict. Bikɔs na we conflict de, na de di polis dɛn kin, I mean, di ami man dɛn de kam. Bɔt ya na una na de ol di security of the state, bikɔs nɔto conflict. The only thing, we might be a fragile state. So these are all the main factors dɛn we yu go si se na dɛn basis dɛn wi de luk naw fɔ si wetin de apin pan dɛn tin dɛn. Bikɔs ɔl wi de tray fɔ no na national development. Dɛn tin dɛn, dɛn go reflect on the common man, ɔ dɛn go kam restructure a behaviour pattern we pipul dɛn de na in terms of lawlessness ɛn bɔku tin dɛn, security and even national security, all that. So wi go go a bit on the other side of udat ɛn udat dɛn apɔynt. A si di eria we a go want fɔ pik ɔp we a si sɔmbɔdi we na Bendu Conteh or somebody like a Conteh we dɛn gi retired commissioner, something to do with arms. Wi no se West Africa bin gɛt an issue of small arms treaty we dɛn bin dɔn du tru di ECOWAS. Bɔt a nɔ no aw fa, bikɔs dɛn bin dɔn rank wi amongst wan dɛn tide we na prevailing areas dɛn, tek go Mali, bikɔs ɔf incident dɛn we bin dɔn de apin. So a nɔ no aw in go ebul fɔ kam restructure dis control of small arms we stil de na di tebul. Wi nɔ no us ɛkstra bil dɛn de put de, bikɔs wi de si security de kam insay di nyu bil naw. So aw in go ebul fɔ ple a pat? Bikɔs wan, dis apɔyntmɛnt egen, there are in levels. There are differences dɛn bin de we yu bin de tray fɔ ɛksplen. We yu de se dɛn pul dis pɔsin ya, dɛn kɛr am ɔnda wɛl. Way dɛn nɔ put am as AG ɔ di wan we na di IG ɔ so? Dɛn in dɛn kɛr am go fɔ go riprizɛnt sɔm say we na insay palimɛnt lɛk adviser. So yu si se wetin dɛn du de, mi a si, ya na an eria we yu de si se pipul dɛn we de na palimɛnt we kɔnɛkt dɛn little bit, dɛn kin gɛt areas we dɛn de ol dɛn fɔ lɛ dɛn go mek decisions dɛn we na first hand decisions ɛn dɛn pas dɛn. Dat naw de min se di polis dɛn de ɔlwez risiv naw fɔ kam distribute. So da say de, a biliv se da pɔynt dɛn put am de. So a jɔs op se dɛn pipul dɛn we dɛn put de, wi nɔ no wetin na dɛn know-how ɔ wetin na dɛn plans ɔ us strategy we dɛn go ebul fɔ kam put action plans ɛn ɛvri eria fɔ model the behavior of the police and behavior of the citizens, because it's a combined issue. I mean, a two faction. The citizens dɛn gɛt di wan dɛn few lawless, either for one reason or the other. Sɔm nɔto intentional, some are following the flow. So ɔl dɛn tin ya, dɛn gɛt fɔ si aw dɛn go ebul dil wit dɛn yon structure of the institution and how the public go ebul rɛspɛkt and how the public required fɔ no. I nɔ go bi izi, bɔt what are the plans we dɛn go ebul fɔ put? Nɔto jɔs fɔ occupy di ɔfis. Wi onli op se dis na plans dɛn we nɔto jɔs sɔft tin dɛn we dɛn de put na tebul. Dɛn go si aw i go ebul riflɛkt ɛn monitor day by day. Usay nid fɔ fala ɔp, usay nid fɔ chase ɔp. Dat na di pɔynt we wi go na da small arms eria. Dɛn da minista, udat dɛn put de, lɛ go jɔs luk into dɛn tin dɛn de. Ɛn dɛn di wan we de go advays, dis a biliv se na di eria dɛn wan dɛn de we a biliv se i go gɛt impact fɔ lɛ i go ple. In other words, i kin gɛt national problems dɛn dɛn de disayd dɛn, ɛn sɔntɛm dɛn smɔl smɔl kɔmiti dɛn, dɛn kin kɔl dɛn de so dat di IG na finished product dɛn kin kam gi am. Bɔt finished product, i dipɛnd on aw pipul dɛn de interrelate ɛn du wetin dɛn de du. So dat na wan pɔynt egen. Ɛn di ɔda eria naw egen, we a si se de go ɔn na during this issue of cabinet reshuffle and the changing of ministers or organizations, whatever institute dɛn de chenj sɔmbɔdi fɔ pul am ya. Na di eria we dɛn kin kɔl political horse trading. Na lɛk sɔmbɔdi, di issue of Alpha Khan. Alpha Khan naw, wi no se ya na eria we wi kin ɔlwez se horse trading, pipul dɛn kin bagin, na lɛk bagin. Dɛn pul dis wan frɔm pipul we bin de sɛl ɔs. Bikɔs we yu de tɔch di ɔs, yu bring am kam fɔ sɛl. Pɔsin nɔ gɛt we fɔ tek am se dis ɔs i ebul rɔn. Bikɔs na di lɔ, we dɛn lod am ɛn bring am, yu pe. So wɛn yu dɔn bay am, yu nɔ no if di man, bifo in fut nɔ de rɔn, ɔ i de rɔn pas, ɔ i nɔ de ivin tek yu fɔ kɛr go, ɔ i de kik yu wɛn i dɔn angri. So ɔl dis kayn ɔf tin dɛn, na in dɛn tray fɔ se na in na political trade. Wɛn dɛn de bay pipul dɛn, yu de si sɔmbɔdi, yu go si in mindset. Ɛn wɛn yu de si in mindset, di kayn pipul dɛn go se, wɛl, dis pɔsin bin dɔn gɛt dis mindset. If in na drayva, dɛn dɛn si dis pɔsin we na drayva, i de actually se, wɛl, mi naw, a de flay aeroplane. I nɔ go bi da metaphor, di bɔl nɔ tek am. A de flay aeroplane we dɛn nɔ si mi wan de flay am. Dɛn dɛn go bigin de dawt se, dis man ya na insay ɔnda dɛn gɛt fɔ go du apprentice te, sabi? So jɔs a kayn ɔf se, ɔ yu na fish, dɛn dɛn si, wɛl, dɛn de bring yu na land. Bɔt we dɛn de bring yu na land, na pan smɔl kɔp, na in dɛn de kam put yu, bɔt yu na dɛn big fish we de fol. So ɔl di tɛm, yu gɛt fɔ de fol rawnd da bɔtul, lɛ i go fit in. So a jɔs de tray fɔ tɔk ya se, yu as a personnel we bin no se yu na dis yu bi, wɛda yu bin gud ɔ wɛda yu bin bad, and then all of a sudden, dɛn si yu bak se yu we bin de tɔk se dis de apin, dɛn dɛn si yu in another fashion. So di kwɛstyɔn we pipul dɛn go drɔ di layn se, dis man ya, way yu de go insay ɛn yu de go ayd? Na bikɔs yu nɔ gɛt say fɔ go, na frɔm yu dɔn go encroach, ɔ na fos dɛn fos fɔ put am de. So way i de go de? Na i bin min gud fɔ di kɔntri, ɔ i de fɛn we fɔ wok, bɔt i nɔ si di rod we fɔ wok, na frɔm i kam jɔyn dis tin. So these are the questions now, bikɔs yu nɔ no aw dis pɔsin ya we dɛn dɔn kam sɛl gi yu ɔ we yu de bay, i go bi the end of it. But there is always a deal of agreement. Na fɔ dat, dɛn wan dɛn kin kɔl dɛn se na kayn ɔf pipul dɛn we de ple tactics. But the tactics is cleverness. But di cleverness, na da trade de we di man de lod da tin, dɛn kam put am fɔ yu, si am, yu tek am, yu go. So di cleverness, pipul dɛn kin bikɔm so clever we yu de si se sɔmbɔdi in attitude, dɛn de chenj am fɔ lɛ i bikɔm somebody else. So yu naw as di wan we na di wan we dɛn de kam sav, yu nɔ go no wɛda dis pɔsin bin min fɔ lɛ i go divɛlɔp ɔ fɔ lɛ i go pafɔm, ɔ na resentment i gɛt, lɛk we wi bin se, a bin dɔn gɛt resentment because of this. So yu go drɔ di layn se na dis tayp ɔf pɔlitiks wi go divɛlɔp, i go kɛr wi fa. Wi de ɔlwez kwɛstyɔn dis in terms of di wetin kin ɔlwez ɛnd pan na dispute ɛn palava, ɔ sɔmtɛm factions dɛn, bikɔs sɔntɛm tin nɔ kam kɔmɔt fayn, and there is always a deal. Lɛ nɔbɔdi nɔ tɛl yu se a deal nɔ de de. There is always a deal, and the deal is amount. Dɛn de tɔk a bargain. That's why dɛn de kɔl dis tayp ɔf tin a political, aw dɛn de kɔl am, political horse trading. A no ɔf individuals dɛn we dɔn kɔmɔt ya dɔn go. Dɛn de tɔk prays se, "If na dis yu de gi mi, a de kam du dis wok fɔ yu." Ɛn dɛn did it. So this is what is happening, bɔt nɔto di bad we yu de du, bikɔs ɔlman, ivin futbɔla, yu de tray fɔ bay di bɛst futbɔla, i ple fɔ yu. Bɔt wɛn yu de du dis futbɔla, rimɛmba, sɔntɛm yu nɔ tren am, nɔto yu academy i go. So yu de kam tren am fɔ kam. Yu de si di prɔblɛm naw we yu go want fɔ go ɛn kam, bikɔs i kam bak fɔ kam mek in nem, yu nɔ ebul fɔ mek am. Bɔt una de si lɛk i lɛf de. Ɛn dɛn we una bring am naw, sɔntɛm yu nɔ kin ɛkspɛkt se una go win. There is an example of a popular footballer frɔm Manchester United there. Some of the similar things, bikɔs in aim was not fɔ kam di mɔni, bɔt i stil want fɔ kip in prestige. So wɛn i kip in prestige, di aim nɔ kam fulfil. Na de i de bigin de lɔs op. So ɛni smɔl tin naw, una go bikɔm ɛnimi. Yu we ilɛkt am o, dɛn in we dɛn ilɛkt o, na withdrawal. That has been the pattern for we, for a few politicians lately. So, bɔt a onli op se da say de, dɛn go luk into am wherein dɛn go lɛf dɛn tin de ya, lɛ dɛn genuine fɔ promot di kɔntri, ɛn lɛ wi go to national cohesion in di we we na pipul dɛn go ilɛkt yu, dɛn put yu de. Ɛn dɛn di wan dɛn we dɛn de ilɛkt so, as dɛn wan we dɔn chenj so, lɛ dɛn luk into wetin dɛn ilɛkt dɛn fɔ. Thank you very much for giving me the platform, and I only hope se wi leaders dɛn go lisin and take heed of wetin wi de se. Thank you. Let God bless you, sir. Thank you, sir. Thank you very much, Choose Friend. You're welcome. Yeah. Lɛ a tɔn di mayk to yu. Wi wan mek am kwik kwik. If yu fil se yu gɛt sɔntin fɔ ad, plis, na 3 minit. Go stret to di pɔynt ɛn ad yu yon. Bɔt if yu fil to se wi dɔn du wɛl, wɛl, i nɔ bad egen o. In the next 5 minutes, wi go lɛf ya. Yɛs, Mista Williams, yu gɛt 3 minit, sa. Wetin yu want fɔ ad to dis wan? Ya, de kam. Triple A. Yɛs, sa. Frɔm we dis program stat, a dɔn kam, wan sidɔm, a dɔn lisin ɔl wetin yu tɔk. A dɔn lisin ɔl wetin yu tɔk. Naw, mek wi tɔk bɔt di IG fɔs. Di IG, way i go? Simpul, simpul sɛns go no se i gɛt fɔ go. Ɛn dis kɔntena we una de mek rɛfrɛns pan, di IG in attitude was too bad. A nɔ si di vidio yet o, bɔt we yu ple am little bit, we a yɛri, in attitude was too bad to di minista. Ɛn di IG fɔ no se di Minister of Information na di prɛsidɛnt in raytan man. Yu si? So di IG fɔ no dat. Wɛl, i rich a pɔynt, a tink dat di prɛsidɛnt sɛf dɔn yɛri plɛnti kɔmplen, so i bin de wet tɛm fɔ am, wet ɔpɔtyuniti tɛm fɔ lɛ i go. A fil se na di rayt tɛm dis we di prɛsidɛnt se, wɛl, naw dis i gɛt fɔ go. Bikɔs i dɔn go, di IG dɔn go jam in kakto na kayapɛpɛ bag, we na di prɛsidɛnt in man. So dɛn dɔn lɛf am i go. Di IG dɔn gɛt tumɔs, i dɔn misbiev tumɔs. Tumɔs. In attitude bad. I bad. A nɔ no wɛda if i stil de na di trɔk, we i bin tɔk se di trɔk stil de, i stil na di trɔk. Usay dɛn go ɔflod am? Wi nɔ no. I nɔ tɛl wi usay dɛn go ɔflod am. Usay i de, wɛda na Bɔme dɛn go ɔflod am ɔ na ɛni say. I nɔ tɛl wi usay dɛn go ɔflod am. Bɔt wet, di wan tin a de aks naw, in we dɛn dɔn faya am so, na sivil savant, bikɔs we dɛn faya sivil savant, i nɔ de gɛt in pɛnshɔn. I nɔ de gɛt gratuity. Bikɔs i du sɔntin we dɛn faya am. So wi want fɔ no wɛda na if i de gɛt in pɛnshɔn ɔ i ritaya ɔ na ritayamɛnt ɔ whatsoever, bikɔs di prɛs rilis nɔ sho se i ritaya. So na faya dɛn faya am, lɛ wi no wɛda if na faya, so i nɔ fɔ gɛt no pɛnshɔn atɔl. Mek i go, mek nɛks tɛm i fɔ no aw fɔ biev insɛf. Bikɔs we dɛn gi yu pozishɔn, yu fɔ no aw fɔ biev yusɛf. Yu fɔ tink. Nɔ se bikɔs na wi de na pawa, na dis man apɔynt mi, so a kin du ɛnitin we a lɛk. No, you can't do that. Yu gɛt fɔ yuz yu discretion. Yuz yu discretion. Ɛn di we yu yuz yu discretion, yu go andul di pozishɔn wɛl. Bɔt yu nɔ yuz yu discretion, yu de luk se bikɔs na apɔynt dɛn apɔynt am, so yu kin du ɛni kayn tin. Na in misbievia. Na in misbievia mek i go so. Yɛs. So na dat wan mi gɛt fɔ tɔk. Thank you very much, Mr. Williams. Ɔrayt. Bye-bye. Bye. Pliz, lɛ wi jɔs ste 3 minits to di tɛm. 3 minits, pliz. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia, sa. Yeah, good evening, Triple A. Yɛs, sa, yu gɛt 3 minits. Oke. Nɔ, mi na kwɛstyɔn a wan aks, pliz, bikɔs a yɛri sɔntin which I do not very, bikɔs na onli na dis forum ya, dis midia ya, a ebul gɛt infɔmeshɔn we a go ebul se yɛs, dis wan na di kɔrɛkt wan. A gɛt am frɔm di kɔrɛkt sɔs. Na abawt dis Election Act we dɛn bin go prizɛnt na palimɛnt. Please, do you know ɛniwan we dɛn dɔn kik awt? Ɛni ɔf di akt dɛn we dɛn dɔn kik awt fɔs frɔm di palimɛnt? Da wan de na tumara wi go dil wit am. Wi nɔ de dil wit da wan de tide. Bɔt wi mek fɔ ɔndastand se da NIN nɔmba nɔ de insay de egen, ɛn di PR sistɛm nɔ de de. Bɔt dɛn dɔn pas am. Bɔt na tumara wi go dil wit am prɔpa. Tide na dis wan wi wan fokɔs pan. No, okay, okay, thank you very much. Ɛn di IG gɛt wetin i dizav. I dizav it. So, ɛn dɛn se wan gren man, dɛn se na wan gren fish na in de dɔti, wan gren fish na in de smɛl fish na in de dɔti wan ol riva. So na in dɔn kɔz dis ɔl. Wetin de apin na Salon de. So if yu si dɛn sak am, a no di rizin de biɛn de bikɔs i dɔn pɔtɔ bɔku. So dɛnsɛf dɛn no na di gɔvmɛnt, dɛn no fɔ se yɛs, di IG dɔn blɔnda bɔku bɔku say, bɔt stil dɛn put am de. Naw we dɛn si fɔ se naw i wan kam mek dɛn ɔl sink togɛda. So na in mek dɛn ches am awt. So i dizav it. So wi tɛl Gɔd tɛnki. Mebi wi de kam gɛt fridɔm na da kɔntri de. So I rest my case. Thank you very much. All right, thank you very much, caller. Okay. Welcome on board, Ezekiel. Yu gɛt 3 minit, sa. Thank you so much, Triple A. Lɛk we previous caller bin se, definitely di IG na in kɔp bin dɔn ful ɔp. The only thing, definitely, a op dɛn nɔ faya am bikɔs ɔf da exchange with the Minister of Information, bikɔs dɛn ɔl tu na rili pompous pipul. We dɛn jɔs, dɛn egos tu ay, yu no, ɔlman de si udat fɔ win. Dɛn ego i pas mak bikɔs dɛn de na lidaship, bɔt dɛn nɔ de ivin tray fɔ put the understanding of how leader fɔ react, yu no. Afta we yu dɔn spil, all of a sudden, okay, a nɔ go adrɛs yu in public. That's what you could have done. Address the man behind closed door. Yu no, if i stil kɔntinyu fɔ pin de, naw yu na Minister of Information, yu kin kam awt to di midia ɛn se, a dɔn adrɛs am, ɛn definitely there are lapses we apin, ɛn na so dɛn tin dɛn de fɔ go. Bɔt dɛn ɔl tu, obviously, dɛn nɔ gɛt no premise ɔ dɛn nɔ gɛt di at fɔ bring dɛnsɛf dɔŋ as a leader, bikɔs dɛn fil se as we yu bi lida, na fɔ exert authority ɛn fos pan pipul dɛn. Dɛn fil se na in dɛn kɔl lidaship, yu no? Dɛn nɔ no se lida na action word, nɔto ivin noun, nɔto nem, nɔto taytul, na action word. Yu fɔ lid, dɛn ɔdas dɛn go fala, yu no? And if yu lid with pompousness, yu go na palimɛnt trade bak, na so yu du, in bi Minister of Information. I'm the big boy here. Lɛ yu si nɔmɔ naw. Ɛvritin gɛt timeline. I gɛt fɔ kam arawnd. Tide na di IG yon issue. Tumara i go bi in, ɛn yu go si aw pipul dɛn go gladi, bikɔs da kayn ɔf prawd, yu nɔ fɔ gɛt am. Dɛn jɔs put yu ɔnda fɔ lɛ yu ɛp chenj tin dɛn na di kɔntri. Dɛn de lay, dɛn de jɔs mek tin dɛn ɔp we pipul dɛn wan tɔk to dɛn. Nɔbɔdi nɔ ɛva kam ɛn admit to sɔmtin we i rɔng, we ɛvribɔdi no it's wrong. Dɛn nɔbɔdi nɔ ɛva kam awt ɛn se, yes, dis wan ya, wi drɔp di bɔl, bɔt a de prɔmis una se wi go tek am to the next level, bikɔs wi ɔl de na ya, wi as Sierra Leoneans, wi want fɔ du bɛtɛ, ɛn na fɔ una sefti, wi ɔl de na ya fɔ wok fɔ una. Dis, wi drɔp di bɔl, wi mek a mistek na ya, bɔt wi go fiks am. Lidaship na so i fɔ de. Dɛn nɔ de ɛva admit to ɛnitin. Pompousness and drop ball hammer on pipul dɛn. Na a matter of time, Mr. Information Minister, yusɛf, i gɛt fɔ kam rawnd. I bɛtɛ bigin fɔ fiks yusɛf. We di tɛm kam, i nɔ mata udat i kɔnɛkt to. Di nɛt gɛt fɔ swip yu ɔnda. Thank you so much, Triple A. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu gɛt 3 minit. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello, Triple A, dis na Mabenk. Yɛs, Mabenk, 3 minit, sa. Okay, thank you very much, brother. A jɔs want pigi on the last speaker. A fil se IG, lɛk, i bin dɔn gɛt a lot of tin dɛn we bin dɔn de kuk, yu no, frɔm di Dominion, ɔl di in blunders dɛn we i de mek, we mi fil se i bin dɔn de embarrass not only the president, but the country itself, yu no. I bin dɔn de embarrass wi ɔl. Mi, yu, ɛvri Sierra Leonean we no ɛgzaktli wetin we di IG bin de tɔk. We lɛk, i tan lɛk se i nɔ ivin no wetin we i bin de tɔk. A fil se na tin dɛn we dɛn bin dɔn de bil ɔp, dɛn bin dɔn de bil ɔp, dɛn bin dɔn de bil ɔp. Probably di prɛsidɛnt bin jɔs de wet fɔ di rayt tɛm. Ɛn a fil se dis na di rayt tɛm. Having said that, again, as a se, a jɔs want pigi on wetin di las spika se. Both of these people, they need to be fired. This is so disgraceful. Two people of authority de argue back and forth. Di wɔl de si se, us kayn pipul dɛn wan de? Is this a banana republic or whatever? Whatever di minista du, se, "Oh, okay, wɛl, cameras dɛn de na America." Nɔ. I dɔn ɔlrɛdi misbiev. I dɔn ɔlrɛdi misbiev. So, ɛksɛpt if i bi se dɛn faya di IG for something else, bɔt if na fɔ wetin we transpire, we dɛn go fɔ go unlock di container, if na fɔ da ol sin de, wetin we apin de, both of them need to be fired, because this just so disgraceful. Yu na Minister of Information or whatever yu bi, yu na IG, bɔt I mean, Sovula yon, wi no am naw se in na pɔsin we nɔ competent. Bɔt di minista, fɔ mi personally, a nɔ tu no am. Although sɔmbɔdi tɔk se i bin go na palimɛnt, i go tɔk sɔm bogus tɔk dɛn de, yu no. Bɔt a nɔ tu no am. Bɔt i fɔ dɔn kɔntrol insɛf. Dɛn ɔl tu fɔ dɔn rialayz se dɛn de riprizɛnt a kɔntri, nɔto yu pasɔnal kɔmpni fɔ se a de kam tɔk ɛn du ɛnitin wetin a wan du naw. Dis na wi ɔl de riprizɛnt. So if na fɔ wetin we apin pan di vidio we yu sho, mek dɛn faya Sovula insɛf, if Maada Bio, a nɔ no wetin we de apin bitwin dɛm, bɔt if Maada Bio rili wan put tin stret, i fɔ de wach am. It is just so disgraceful. Okay? Thank you very much. Let me don't hold the time for long. All right, thank you very much, Mabeng. Yeah. Yeah. Please, just go 3 minutes, you go straight to the point, yeah? Yɛs, kɔla na WhatsApp. Yu de layv ɔn air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hi, Triple A. Dis na Amina. Amina Majid Malik. Yɛs, Amina, yu gɛt 3 minit. Yɛs, so wetin mi jɔs want fɔ se ya is dis na jɔs a pafɛkt ɛgzampul se pawa nɔ de las. Ivin wi layf dɛn we wi gɛt na dis wɔl ya so nɔ de fɔ las wi. Sierra Leoneans, a jɔs wan lɛ una no se una dizav fɔ liv a bɛtɛ layf. Ɛni gɔvmɛnt we kam we nɔ du wɛl fɔ una, una jɔs kik dɛm awt. Sovula, this is the time fɔ mek di pipul ɔf Sierra Leone bigin fɔ fayl lawsuit agens Sovula, because there is no power right now we de protɛkt Sovula. Sovula must go down. Di sem tin we i du to di pipul dɛm, i nid fɔ pe. This is the time wi nid fɔ strip Sovula ɛvritin we i dɔn tif, i dɔn tek frɔm di pipul dɛm. We have to make sure we take those things back from him because i dɔn ɔprɛs wi, i dɔn sɔprɛs wi pipul dɛm, dɛn dɔn jel wi pipul dɛm, dɛn dɔn bab wi pipul dɛm. Ɔl kayn intimidation dɛn dɔn du am to pipul dɛm. I'm not SLPP, I'm not APC, I'm for Sierra Leone. Ɛn na Sierra Leone a stand fɔ, na Sierra Leone a plɛj mi lɔyalti to. I don't care at this point. Wi pikin dɛm we de ovasi, wi we sidɔm na ya so, we de wok ad ɛn tek kia ɔf wi pipul dɛm, wi nɔ bɛtɛ pas di pipul dɛm we de Salon, we de sɔfa, we de strɔgul fɔ dɛn mɔni. A wach yu vidio yɛstade we yu shut na di makɛt. A wach pipul aw dɛn de sɔfa, aw dɛn de go insay mɔd. Nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ kam ɛn kam klin dɛn makit dɛn de. Nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ kam ɛn pev dɛn makit dɛn de fɔ dɛn pipul dɛn de. People are struggling, Triple A. So please, Sierra Leoneans, this is the time fɔ lɛ una bigin de tro di lawsuit dɛm ɔn Sovula. Lɛ wan pɔsin nɔ du am, lɛ tu pipul nɔ du am. Una team up, I mean, una kam in numbers, bikɔs ivin if dɛn tro di kes na Salon kɔt, bikɔs wi no se wi sistɛm nɔ de wok, wi sistɛm nɔ de ɛgzist, una tek am go to the highest level. Yanda dɛn go yɛri una kes dɛm, dɛn go yɛri una krays dɛm, dɛn go si una tru. So this is the time una mobilize. If na GoFundMe page, we will do it for you guys. But enough is enough. We have to set the record straight. Wi nɔ gɛt fɔ lɛf dɛn pipul dɛn ya fɔ mek dɛn go de slayd wit ɔl dɛn tin ya we dɛn de du so. This is not the Sierra Leone before. If dɛn nɔ fil se wi de slip, wi nɔ de slip. Wisɛf we de awtsay ya, wi dɔn rɛdi fɔ ɛp wi pipul dɛm. Wi dɔn rɛdi fɔ de biɛn dɛm. So ɛni lawsuit we una rɛdi fɔ tro rayt naw, this is the time. If dɛn kik am awt, una go bak ɛn reapply. And then una tek am to the highest level. Enough of this crap, enough of this nonsense. All they do, they come, they steal, they destroy, they kill, they do whatever they want to do. And this is not the time. Enough is enough. We have to put our foot down. We have to stand for our people. They deserve better. You know, if you can't give them anything, don't muzzle them. Don't take their democracy. Don't take their peace. Leave them alone. Free po i bɛtɛ pas kayn jɛntri. Na dat nɔmɔ a gɛt fɔ se. So Sierra Leoneans, stand up for your rights. This is the time fɔ bring Sovula dɔŋ. Una strip am dɔŋ to wherever una nid fɔ strip am dɔŋ. And I thank you guys for giving me this opportunity as a people. You're doing such an amazing job. I follow your videos all the time. May God bless you for wetin yu de du fɔ Sierra Leone. And God bless your family. Thank you so much. Thank you very much, Amina. Yɛs, kɔla, yu gɛt 3 minit. Oke, Triple, thank you. Mista Sovula na security breach na in i du. Da man, i bin dɔn overdue fɔ bi faya, jɔs lɛk wetin Tony se. Oke, lɔv it. O, oke. So aw yu go de, such an important tin lɛk dat de, we na security de? Ɛn luk wetin i du naw sɛf, we dɛn go opin di tin naw, dɛn go si padlɔk de. In sɛf na genuine tin, i create so much suspicion bikɔs no mata wetin dɛn du naw, i dɔn put di gɔvmɛnt in a funny position. That man is a clown. Da man fɔ dɔn go lɔntɛm. Luk di blunder we i du pan LAJ. I go krep in ed we Sayo, di inosɛnt man, go tɔk di trut. Dɛn pɔnish di man, go sɛn am na Rotifunk. A nɔ no wɛda na di Lungi Rotifunk ɔ na di Moyamba Rotifunk dɛn sɛn di po man sɛf. He's not qualified for that job, sincerely speaking. Sovula is a clown. A nɔ rili no wetin mek Bio bin lɛf da man de for such a long time na da pozishɔn de. I dɔn rich di ej, i dɔn ritaya, lɛ i ritaya, i nɔ lɔs natin, i go go ɛnjɔy in retirement benefit. Thank you so much, Triple A. Thank you very much, caller. Please, 3 minutes, bikɔs di layn wam rayt naw bad. Yɛs, Israel, yu gɛt di platfɔm, sa, 3 minit. Good evening, sir. Triple A, a kam let, bɔt a no se una de tɔk bɔt dis ol Sovula tin bikɔs a de fala ɔp na di ɔda pej. I'm glad that today President Bio gɛt di maynd, I mean, di kɔrej fɔ dismiss dis man, Sovula. Even though I see a lot of musical chairs na di apɔyntmɛnt dɛn. You know, I think it's about 2 weeks ago, two Wednesdays ago, we discussed where I say this man should have been arrested by that time. The junior officer should have arrested him, but none of those nɔ gɛt guts fɔ du am. Ɛn dat mek a glad in the end, i nɔ onli jɔs pul in di Sovula, i gɛt di dɛpyuti awt, i gɛt di ɔda wan awt following. But the thing is, it's just musical chairs. Bɔt wetin mɔ a gɛt a little bit of courage for, apart from kicking Sovula out, and I hear the lady de tɔk bɔt the people should sue him. Pipul, not only the individuals should just sue Sovula, the government, the police now, now that he's out, those in charge of the CID there should arrest that man for a lot of crimes he committed, particularly this latest one we Dr. Idris Lahai gɛt in kɔba klos awt of am fɔ sho di undisciplinary attitude of Sovula fɔ go bay fake degrees, and he still kɔl insɛf dɔkta. I mean, wi a little wan. Bɔt fɔ sho am naw se he is no longer the power he was supposed to be. He should be charged. Forget about, a dɔn tɛl yu, se forget about ACC, in yon law about not taking advantage. Wi gɛt di Larceny Act, yu gɛt deceit under that. Under that deceit law and the Fraud Act of 1913, they should use those. The police should now arrest him. This new office, IG, and the new pipul we dɔn tek chaj. A si dɛn muv di dɛpyuti, Elizabeth Turay, go put am as Director of Police Affairs and tek anɔda wan, go put am as senior technical something advisor. But that is a shift. It's like shunting Limah's powers. Yu si, President Bio nɔ gɛt di ful kɔrej fɔ sak Limah. That is infringing in Limah's or getting into Limah's place. So na da kayn tin de we a bin dɔn tɛl las tɛm se Limah is another one that is causing the problem in that country. It should be taken off. The last time I said, I come down a bit, I said, nɔ fɔ ivin sak am outright, bikɔs fɔ sɔmtin lɛk dat, lɛ di prɛsidɛnt de shem ɔ wɔri bɔt in pozishɔn of di pati, dat mek i lɛf. That man does not deserve to be there. He should be shunted off, bɔt fɔ mek i luk nays, dɛn chɔp ɔf in jɔb, dat mek i gi di fɔma dɛpyuti dayrɛktɔ, dat mek i put am de naw as Deputy Director of Police Affairs. That is taking Limah off that police business a little bit, not all. Yu go si i go stil intafia. Dɛn di ɔda wan na senior technical director, bikɔs di current interior minister, as a bin tɔk tide, i nɔ gɛt di ɛkspiriɛns fɔ du da kayn jɔb de. The current interior minister. A no wan ɔf dɛn na Camberwell na ya we bin de na London. I nɔ gɛt dat ɛkspiriɛns. So yu nid a technical man. That's why dɛn put di ɔda man ɔntɔp de, se na technical advisor. So i go kɔva ɔp bikɔs i naw nɔ de in di pozishɔn fɔ dil wit tranga yes pɔsin lɛk a Limah. So Limah should actually be taken off that if President Bio rili, rili wan sev in skin. Bikɔs i dɔn tu let naw anyway. Whatever i du naw is just a mango wash. As for putting Alpha Conde, i jɔs mekin Alpha Conde laughing stock. Bikɔs a nɔ si wetin Alpha Conde kam tɛl ɛnibɔdi naw fɔ bi presidential. So na sak i sak Keketoma Sandi frɔm dat post as presidential spokesman. Wɛda yu pɔlish am wit blu ink, Keketoma has been sacked from that post bikɔs insɛf bin dɔn tɔk sote i nɔ sabi wetin fɔ tɔk egen. Di letɛst tɛm we i bin go na AYV, i jɔs tɔk mɔnɔ mɔnɔ. So it's a good move, but it's too late. Clearing the desk, I tink Prɛsidɛnt Bio de tray fɔ klia di dɛsk a little bit fɔ mit ɔp 2023. But it's a little too late. It's a little too late. But the whole thing is we're glad that he pulled that buffoon man out of, and the law should take action now and arrest Sovula for the crimes dɛn we de ova in ed, and particularly for this new fake degrees tin dɛm. That's all I want to say about this issue. A de rayt mi yon stɔp de. All right, thank you very much, Israel. Yes, thank you. Yeah. Yes, Umar, 3 minutes, sir. Oh, thank you very much. Na kwɛstyɔn dɛn mi want fɔ aks. Di pozishɔn we dɛn put Alpha Khan, na dimot dɛn dimot am ɔ dɛn promot am? Bikɔs di fɔs wan we i bin gɛt, i bin de as a cabinet rank. Ɛn mi no se spokspɔsin nɔ de de na kabinɛt mitin. So dat min se na dimot dɛn dimot am, kɔrɛkt? A nɔ no. Mi nɔ no aw dɛn shep shep dɛn tin dɛn de. Tu, di ɔda kwɛstyɔn we a gɛt is, we di pipul dɛn de kɔl fɔ su Sovula, di akshɔn dɛn we Sovula bin tek, i bin tek am as a government official. So if dɛn de su am, dɛn can't even, a nɔ fil se, a nɔ no if lɔya dɛn de we de lisin. A nɔ fil se dɛn su am dayrɛktli, jɔs in, dɛn go ebul ol am, bikɔs in lɔya dɛn go agyu se Sovula na bin polisman, i bin de akt on the behalf of the nation. So i na bin gɔvmɛnt ɔfishal. So if dɛn want su, na di stet ɔ di polis dipatmɛnt, di ɛntaya Sierra Leone Police Department, na in dɛn de su. Bɔt fɔ se fɔ su Sovula in wangren, jɔs su am nɔmɔ bikɔs ɔf di tin dɛn we i bin du as, we i bin de as polis ɔfisa, inspɛktɔ. A nɔ no if dɛn go ebul kɔlɛkt mɔni ɔ dɛn go ebul du ɛnitin. Lɛ di wan dɛn we lan lɔ ɛksplen gi wi. Na in dat nɔmɔ, mi brɔda. Thank you. Thank you very much, Umar. Naw, di fon layn dɔn klos. Fon layn dɔn klos. Wi de ritɔn kɔl to ɔlman we bin dɔn kɔl, bɔt di fon layn dɔn klos. Pliz nɔ kɔl egen afta a dɔn se di fon layn dɔn klos. Bɔt yu we bin dɔn kɔl wi, don't worry. Wi de nak na yu domɔt rayt naw. As lɔng as yu bin dɔn kɔl wi, yeah? But the phone line is closed. Hello. Yes, caller. Hi. Good evening from mi sayd. Oke, yu gɛt 3 minit. Udat wi de tɔk to? Yu de tɔk to Rugi. Oke, Rugi, 3 minit. Yeah, commonly known as Rugsha. Oke. Rayt. Mi yon kɔntribyushɔn towards yu program. First of all, thank you for accepting me. It's an advice sort of to all my fellow Sierra Leoneans. It's okay to give your opinion, but from di kɔmɛnt dɛn we a de rid, sɔm de difɛnd di prɛsidɛnt, ɛn dis wi prɛsidɛnt dɔn go awt pɔblikli ɛn se in juniɔ ɔfisas dɛn kin du ɛnitin, in na di big wan. So in nɔ go du, bɔt ɛnitin we dɛn du, i de biɛn dɛn. So wi fɔ ol dis man akawntebul fɔ dɛn wɔd dɛn de as a leader. Yu no, wɔd, i nɔ de rɔtin, lɛk we dɛn kin se. Na mi yon advays dat ɛn kɔntribyushɔn to yu program. I thank you so much once again for accepting me. Thank you, Rugsha. Platform. All right. Yeah. Have a pleasant evening. You too. Bye-bye. Yeah, bye. Yes, caller on WhatsApp. Yu gɛt 3 minit. Udat wi de tɔk to? Good morning, sir. Yeah. Mi yon nem na King Hassan. A de kɔl frɔm Waterloo. Yɛs, mi Waterloo brɔda. Yu gɛt 3 minit. Wetin yu wan tɔk bɔt? Yeah, first of all, a de tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Lɛ Gɔd blɛs una fɔ dis wɔndaful wok una de du. Ɛn dis gɔvmɛnt ya, dis tin we dɛn de du so, Gɔd na in gɛt fɔ pe dɛn. Na Gɔd na in gɛt fɔ pe dɛn. Bikɔs ɔlman nɔ gladi rayt naw. Wi no aw tin dɛn de go rayt naw. Rayt naw, mi, yu de tek transpɔt fɔ go Waterloo, a min, na tɔŋ. If yu nɔ ol dɛn 10,000 fɔ go fɔs o, yu nɔ de rich. So, duya pa, una kɔntinyu fɔ du una gud jɔb. Na dat de nɔmɔ a gɛt fɔ una. Una tɛnki, yeah? All right, thank you very much, caller. Yes, sir. Yeah. A op se yu no se ɛvribɔdi gɛt rayt to in opiniɔn ya, ɛn? Oke. Nɔto se bikɔs sɔmbɔdi kɔl, dat min se it's an endorsed statement of this platform. If yu bin dɔn kɔl wi, wi de kɔl yu bak. Yɛs, kɔla. Udat wi de tɔk to? Yeah, hello. Yu de tɔk to Ahmed Sise frɔm Aberdeen. Frɔm Aberdeen. Yu gɛt 3 minit, sa. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn? Yeah, I tell you thank you very much for this program. I tell everybody thank you for contribute to this particular program ya. Wetin a de tray fɔ se, jɔs as di kɔlas dɛn dɔn de se, na tru abawt Salone polis. Salone polis so wikɛd, ɛn dis patikyula mata ya we pipul de tray fɔ tɔk bɔt, if dɛn de dil wit di polis ɔ IG Sovula, dɛn go dil wit di ɛntaya polis. Yu ɔndastand? Bikɔs di lawlessness and the violence is too much towards the police, the issue. Di polis dɛn so lawless. Like, as for me, a dɔn encounter wit bɔku, bɔt jɔs as a se, mek wi nɔ kɔl IG Sovula fɔ mɔ investigation so dat dɛn go stɔp dat na dis kɔntri fɔ lɛ Salone liv peacefully. Ɔl di kɔrɔpshɔn we de tɛmbul na dis kɔntri, na di polis na di men prɔblɛm na dis kɔntri. If wi nɔ stɔp di polis, Salone go go out of hand. Ɛn dat na di kɔntribyushɔn we a want to du. Thank you very much. Thank you very much, caller. Yeah. Tide wi gɛt kɔla dɛn frɔm Salone. Wi sev am fɔ las wan dɛn. Na dɛn wi de tray fɔ kɔl naw. A wi si. Na di las kɔla wi de tray fɔ rich to so naw. A nɔ no if yu stil de ɔnlayn. Oke. Ɔrayt, a tink se a dɔn dɔn. Di big shake-up dɔn apin, and there are vacant position. Wan, di resident minista fɔ Northwest, we na bin Alpha Khan in pozishɔn. Wi nɔ no if na di tu potfolio i de waka wit naw. Bɔt a biliv se bay tumara mɔnin wi go no ɛvritin. Tu, di Deputy Inspector General of Police. Wɛl, maybe in the forthcoming week, wi go no, bikɔs da wan de, na di Police Council na in de chuz di Deputy Inspector General of Police. Di head of crime service, we na Mr. Mana of Operations, we insɛf dɔn go Internal Affairs naw, da pozishɔn de de ɛmti. So wi go si udat dɛn de fil dɛn pozishɔn dɛn de, ɔ dɛn stil ol tu pozishɔn dɛn. Wi go no bay mɔnin. Di shake-up dɔn apin. Alpha Khan naw na di presidential spokesperson. So naw Yusuf Keketoma, in go jɔs bi di sɛkritri. Di People's IG in bana, i de na kɔtin tri. Wɛl, dis wan we yu si wi put so, na ful bana o, i de kɔtin tri. A nɔ no nɔmɔ naw if i go stil de de bay tumara mɔnin, ɔ dɛn lod am wit di approaching vehicle. Di approaching vehicle we dɔn kam lod am kɛr am go so. Bɔt wi go no as tɛm de go. Da bana de, wi jɔs krɔp am, lɛ a tɛl yu wetin rayt de. The Sierra Leone Police, under the quality leadership of Ambrose Michael Sovula, Inspector General of Police, say no to violence and give peace a total chance. Also, say no to lawlessness and indiscipline for a better and peaceful Sierra Leone. Let's be peace ambassadors. promoting President Bio's agenda for sustainable peace. Na i link na kɔtin tri. Tumara mɔnin, na mi fɔs de go luk fɔ am, if i de de. Ɛn? Oke. Dɛn dɔkta dɛn, dɛn se dɛn de strayk the 1st of August. Wetin du? Dɛn se pɔsin go kach dɛn se IMF se dis administreshɔn in wage bill bloated. So we di Ariogbo luk, na di dɔkta dɛn yon dɛn si fɔ kɔt bitwin 20 to 25%. Bɔt i luk lɛk se sɔm ɔf dɛn pozishɔn dɛn ya insay Internal Affairs, na nyu pozishɔn we dɛn dɔn kriet bak. Dɛn kɔt pan di dɔkta dɛn, bɔt dɛn stil de kriet nyu pozishɔn. Ɔlrayt. Wi go yɛri aw di go de go. Di dɔkta dɛn dɔn gi se di 1st, if nɔbɔdi nɔ tɔk to dɛn, dɛn de sidɔm na os. President Bio, act now, sir. Act now. Nɔ wet te dɛn sidɔm na os, mɔ pipul day, dɛn yu akt ɛn se, "O, na listening president." Nɔ, sa. Na naw yu fɔ akt fɔ salvage the situation by calling the Minister of Health and that of Finance. Lɛ una no wetin go apin. Pliz, mek di dɔktɔs dɛn nɔ sidɔm na os. Naw i dɔn pliz yu, wi dɔn si. Wi nɔ no egen if bifo ilɛkshɔn, if sɔm pipul dɛn go stil displiz yu, we i go pliz yu fɔ kam wit anɔda list. Bɔt wetin yu bin de rayt, sa, we di ADC bin de pip de wach? Ɛn? Wetin yu bin de rayt? Na dat nɔmɔ a wan no. And as for the approaching vehicle we di People's IG stil de insay, wi want fɔ si if na ritayamɛnt om i de kɛr am go ɔ na in os. Yu we de tawa se na ritaya i ritaya, we di ritayamɛnt lɛta? We in tank yu, we di ritayamɛnt pati we i tro? I tu ali, ɛn? Yɛs, na tru. Wi de wet. Wi de wet, ya. But for now, he has been fired. Ɛn? Wi nɔ si natin we, no pepa nɔ kɔmɔt we se na ritayamɛnt. We se, according to the constitution of 1, 2, 3 section, subsection this and all dat de, the Inspector General of Police dɔn due for retirement age and i de go ritaya and he will be replaced by. Nɔto dat de wi si. Ɛn? Oke. Wi dɔn go de bak tumara. The month of July. Ɛn? Abbas Jalloh se di ADC, da pip we de pip, yu nid fɔ bring am lɛ i kam ɛksplen to wi wetin i si, nɔto so? A de tɛl yu se, gɛt brighter future, bro. Go de bak tumara. Na so Triple A go lɛf yu. Ɛn? Te tumara, a se tata.